Assalamualaikum lur, welcome back my channel Baltika Official. Sekarang saya akan membagikan video pengerjaan tanggul di aliran laharan Semeru. Ikuti terus keseruannya lur. Jangan lupa subscribe lur ya lur, sampai dioret-oret wis. Dikerjakan oleh dua alat berat, ekskavator Hyundai dan ekskavator Komatsu lur. Ini sebagian tanggul yang sudah diratakan. Lokasinya di atas jembatan Sukosari lur. Hyundai-nya mulai meratakan tanggulnya. Yang Komatsu di bawah. Ini bagian meratakan tanggul lur. Hyundai. Ada petugasnya lur, petugasnya lur. Kono ono maneh lur, lur petugasnya dua. Ada kampung sini. Ibo. Oke. Pulang, Pak. Pulang. Oh, jembatan gantung. Ya, Pak.
barusan petugasnya mau keliling lur, mau melihat yang di atas di jembatan gantung. Belum dibendung, airnya kemarin mengalir ke sini loh. Sekarang ini sudah kering dan tidak ada aliran air dari sini. Mungkin ada sedikit berasal dari air pegunungan. Nah, sekarang dibendung, dibuatin tanggul, airnya dipindah ke sebelah timur. Kenapa aku macet nih lur? Oke ya lur, terima kasih sudah menonton. Jangan lupa lur, subscribe lur ya. Besok like, comment, and share. Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.